Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omogeria ne rituko ria ichuma chitariki ne isano na ibere omotienyi no gatano na gatato omwaka ne chirubere 25 nomo 2026 ase enchera ya bene ende omambia ende ngokwarigania ase omoroberio bw'eterobini egeteseni tari kende gotega negeseni kiao gi'ensoko TV egeteseni giachire nkoma ase orogongo rwa Gusii na bo chikaunti ao egati yabo ekaunti ya Nairobi chikaunti mbarambare buna Machakos Nonya nemochie oria o Kisumu ase tokobwatia enchera ya bene. Genderera kombwatia mambia ya bono iga ekero togochia komoekera amang'ana y'egesiasa goetera ase emetandao yaito ao ao efe ya Facebook, Twitter nonya nigo aria ase YouTube live ase genderera gokwana amange tosemanie aria akorekanire ayagente gokorekana na ayagochia gokorekana ase ebirubo bi'egesiasa nonya nense ensemo ye chigosori ninchi gokomanyia amange ande nekero chigosori echi chia high school chi'egetomo ya rituko ria igoro korwa ase egesero keria kia M-Pesa Foundation kegotoka ase ekaunti ya Kiambu ime ya Thika Iga aria ase chiabete chikworokia obo gose obo obo obwamereri are amatindi kegima ase enchera bene ne wiki yabeire entambe omokonyi bw'emeremo bw'ekiama gia Jubilee Daktari Fred Okengo Matiang'i oyokabeire omowiza omowaziri o wizara y'amani y'oborendi bwa ime engaki ye omora oyokabeire omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta agendete ne campaign yaye y'okwemanyekania ase chingongo ao ao chi'ense ya Kenya anene ekero arengete gochia korigia ekero ki'oborai bw'ense ase chikura chire motwe chi'omwaka echi ibere 2057, 2027 omotienyi o gatano na gatato Omwaka ogocha rituko buna gose chingaki buna echi iga, nigo igo okonyora ng'a twasoire ase chitebe chi'obochori ase togochia gochora abarai baria twanchete, na toake isiko baria batarakora emeremo yabo ase enchera ere y'abeene omwanchi omorigereria. Nonya nigo, Matiang'i nigo akorete etaro yaye ase ekaunti eria ya Migori anene chinsemo chia Bokuria, Isabania, Geancha, tokamorora iga aria, na rituko rinde akorete etaro yaye rituko ria igoro ase ensemo eria ya Kilgoris. Ase enchera y'abeene agakwana nabare abamenyi b'ensemo eria bare nababwatani baye abange, ntoche korora chinkwana chiaye Daktari Fred Okengo Matiang'i egati y'abarai baria babete bagoikerana ororo na gokwana ase nabasangererekani abange. Nonye nigo nigo ewiki yabeire enene sana nokong'usa nogotindi egati y'omorai bw'ekiama gia DCP naboigo oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Geoffrey Rigathi Gachagua amo nabarai bande buna baria b'ekiama keria gia PNU. Naboigo abarai bande buna Justin Muturi, ase engencho keria ng'a Gachagua nigo abatebi babune ebiana ebiama biabo, bache amo babwatane basoe ime y'ekiama keria gia DCP, egento koreng'ana barabwo, okwo nobochai. Naboigo nigo bateba ng'a nabwo na mbwanyabanto mbabwate ebiama biabo. Kwabeire kobokong'usana ogotindi sana egati ya Gachagua amo nabarai bande, egento kiagerire abarai ao ao gwesokia na komogekeria Rigathi Gachagua egati yabo abarai baria bare ime y'eserekari ase keria ng'a nigo agendererete kobaocherera gose igo agendererete kobaucherania Abarai abwo baria babwate ebiama babo ase koreng'ana na Geoffrey Rigathi Gachagua nebiama bire ebike ebike. Ayio ase gochia tari koyakwanera emambia eye ya bono iga negeteseni giaito kiabeire gi'ensoko TV togochia koyemorekera ekero etorobini yachakire komoreka igere chiabutoka chidakika emerongo ebere igoro ye chinsenye chia bono mambia. Ninche ngotambokia eyemo ase eyemo nkoire mpaka ase ensemo eria ye chigosori inche gokomanyia mbarabwo ababui mbare bagochia koenda ase orogongo roria rwa East Africa ase chigosori chia East Africa chie chisukuru chie chisecondary Magega ye chigosori chia National chigokorekana na kera rituko rigoro korwa egesero keria kia M-Pesa Foundation ime ya Thika ecounty eria ya Kiambu. Ase bono, abanyangongo abanyia abe emopira bw'enkoyo ime y'ense ya Kenya tari bande gotatiga The Green Commandos igo ngokwanera esukuru ya Kakamega School bagoteba ng'a mbari kwerwa Kakamega High School nigo bagoteba ng'a barokwe Kakamega School eyemega yokonyeikora etimu eria ya St Mary Siala The Black Saints chigori isato ase ibere ase egosori yarenge enkong'u entindi kianda gia ikomi Emegega aya abamura ba Green Commandos goika egosoria engiya, naende nemegega y'okoruma yagachigwa ibere ase eyemo, na kobeteria oboyi bwe chigori isato ase ibere, na koimokia ng'a kweneki ng'a baimokirie egekombe eki'abanyangongo b'esukuru chie chisekondari. Abanyangongo bande buna bare buna Highway School nigo bakorusibwa ase ensemo eria ye chisemi final. Nonya nigo ase abaiseke ntori gochia kobeba, nigo abasubati baito korwa ase esukuru ya St Mary's Joseph's gose esukuru ya St Joseph's Kitale St Mary's Joseph's Kitale Girls aye bakoyekora etimu eria ya Nyakach Girls Goetera ase ase enchera ye chipenalty, mega y'omogolkipa egiata korwa orogongo rwa Gusii kobwata epenalty y'omoerio na koeneki ng'a abasubati ba St Joseph's Kitale nigo babeire bakoba koba obui bwe chisukuru chie chisekondari ase ensemo eria y'abasubati. Ayio onsi ntochikorora chinkwana chiabo. Omokocha bw'eclub gia Green Commandos Kakamega High nakwanete negeteseni gi'ensoko TV eyemo ase eyemo. Omogolkipa bwe etimu ya St Joseph's Kitale agakwana ensoko TV ayio onsi ninchi koborokia ekero negetie iga aria ngakwana na korigereria chigosori chionsi chimuna chiabe chigokorekana korwa ase ensemo eria. Naboigo ninche koba ababui be chigosori ao ao, volleyball, rugby, chionsi tomase gosika ekiagera ero nongokorageria na koigotia ekero nkomorekera amang'ana ayio ensemo ye chigosori naboigo ase ensemo eria y'egesiasa. Kwanza emambia bono iga kwegeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV. Tomase kwebanga rituko rero marogoba nigo etimu ya Gor Mahia egochia gosoa getii ase egekombe keria gi'efainali y'egekombe keria gia Kagame Cup gose Cecafa Kagame Cup kegendererete ime ya Rwanda na nigo bachia koumera na abarigania b'egekombe ekio ngo Rayon Sports. Eye emega ya etimu ya Gor Mahia gokora buya na goika ase efainali y'egekombe eki ase bono barigetie gochia konacha na gokora erang'o Naboigo enchera y'egekombe ekio ki'emiaka emerongo ene neyemo, 41 good years, omwanche mweria etimu ya Gor Mahia etanya kobua egekombe ekio erio omweri bwabuete nomwaka bw'elifu eyemo chimi kianda 52, 1982, ekero baratoka bagoaka etimu eria ya Gor gose etimu eria ya FC Leopards ime y'ense eyio ya Rwanda ase egekombe giakorekanete chigori ibere ase eyemo na kobua egekombe ekio omwaka o 1982. Korwa abwo goika bono iga Gor Mahia mbanya gokerora Mbaye kogetiokera, lakini bono iga nigo nebagete eanga yabo y'ogochia kobua ase ekero barasogeti ase efainali entindi kianda gia ikomi kene etimu eria ya Rayon Sports ime korwa ense eria ya Rwanda. Ase bono omokocha omonyia gose omokocha o Gor Mahia Charles Akwona omoibori bw'ense eria ya Ghana arengete koimokia egekombe ekio na korikia omogano eye nemega yokobua egekombe ki'eligi ene y'ense ya Kenya season eria yaeta. Ayio onsi nigo togochia koyakwanera ase etorobini emambia ya bono iga chidakika 23 chiabutokire Igoro ye chinsenya chia bono mambia, na ase enchera ya bene nkogotebia ng'a etorobini yachakire bene, na buna botambe omogendi o rituko ri'echuma ninche Daniel omwaga. Karibu bene mwanche mwererie mambia bono iga togenderere bono komoreka tosoe ase enchera eria ende ase togochi konyora amang'ana y'emegano eria y'egesiasa yabare koba gekoira chinkuma nabo egekobwata nse ase ebisero biaito nabo iga ase ense yaito ya Kenya ase enchera ya bene. Entang'ani nigo togochaka korwa egemo emochie o Nairobi ase bono omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okengo Omogeni Esokire bene na kobeka amachiko ao ao arengete gochia kobwatigwa ase bono, gose iga atagete amachiko ao agwetigwa, erio gochia kweneki ng'a abaremi b'eimeri ao ao nabegwa chindagera ao ao gati yabo, oboremi bwe chinsu, oboremi bw'ekemeri gi'echae, bwabwatibu na korora ng'a abaremi nkonyora bare eng'eria yabo ase enchera ere y'abene. Okeng'o nigo abete gakoyakwana aya ekero arenge emotuye eseneti rituko ria igoro marogoba na tiga ngotorarigereria ninki omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okeng'o Omogeni abete koba gakweneki kebwenerete gochia gokorwa erio gokora amonchoreria ao ao Ase abaremi b'eimeri ao ao ime y'ense ya Kenya. Pursuant to Standing Order 53 1 to seek a statement from the Standing Committee on Agriculture, the Livestock and Fisheries on a matter of national concern regarding moisture content deductions from being imposed on farmers by tea factories. Mr. Speaker, sir, moisture content deductions are reductions in the recorded weight or value of agricultural produce on the basis of alleged excess water content. In a circular dated 9th of July 2026, the Tea Board of Kenya declared the deductions of alleged surface or systematic moisture from green tea delivered by factories to be illegal, fraudulent, and a malpractice. Noting that Section 21 of the Green Leaf Quality Guidelines of 22nd January 2026 already provides for natural moisture variations through a green leaf to made tea conversion ratio of 20 to 24 percent depending on prevailing weather conditions. The Tea Board therefore prohibited such deductions and warned that any factory engaging in the practice would face legal action. Mr. Speaker, sir, despite this directive, some fraudulent tea factories, particularly in the counties of Nyamira and Kisii, continue to unlawfully deduct approximately 0.5 kilograms from every delivery of green leaf tea, unfairly reducing farmers' earnings and undermining confidence in the tea value chain. In the statement, Mr. Speaker, sir, the committee should address the following. Number one, a county by county breakdown of the number of tea factories affected, the tea factories involved, the quantity of green leaves subjected to moisture content deductions, the estimated financial losses that has been incurred by farmers, and the period during which the deductions have been made. Second, Mr. Speaker, the committee should inquire into the regulatory, administrative, or disciplinary action taken against the responsible factory management and directors who continue to impose the deductions contrary to Section 21 of the Green Leaf Quality Guidelines. 3, the committee should inquire the moisture being under the measures being undertaken by the Ministry of Agriculture and Livestock Development, the Tea Board of Kenya, and other relevant agencies to compensate or reimburse affected farmers for any unlawful deductions and to ensure immediate cessation of the practice in all tea growing regions. Number 4, Mr. Speaker, the committee should inquire into the amount of green leaf tea deducted from farmers on account of the weight assigned to an empty green leaf tea collection bag. Finally, Mr. Speaker, the committee should inquire into the long-term policy, regulatory and oversight measures being implemented to strengthen transparency and accountability in the weighing, grading, and payment of green leaf, protect tea farmers from unlawful deductions, and ensure full compliance with the law by all tea factories and their management. Togosika motwe omwancho omoigereria oyo okabeire omoriki omonene ase ewizara y'amang'ana y'oboraria ime y'ense ya Kenya, Stephen Saboke, nigo esokia na gokwanera amang'ana amange aria abwenerete gokorekana amene ase ime y'ense ya Kenya ekero akobeka enga yaye y'okonyara konyebwatia eserekari goikerania amagenderero ao ime y'ense ya Kenya. Bono iga tangotaragereria Stephen Saboke arabete kagokwana nabariki amang'ana amaya inki keria abwate ime y'ebirengererio biaye anene kero igoro y'okonyebwatesia serekari ere abisi yaye William Samoei Ruto. Kisii County na Nyamira kwereri mbuya mono sana omogoroba wa rero, erio twacha igaa Nyanchwa Adventist Hospital korora gose korotota egasi yare gokorwa na abanyagitari barwete America ase efoundation ekorokwa Mairura Family Foundation, abanyagitari barenge emerongo ebere na oyomo, bachete abanyagitari baria b'amauga mono mono, ne chinurse na baria bakobasupport, ekero bache gokonya abanto baito gokora ki? Kobara abanto bosa, batari gocharge nonye na esiringi. Oyo na omwaka ogatato bachire, iga Gusii seito, gocha korora abanto baito, buna egento ekio giachagete ekere egavana oyo o Gusii Honourable Simba Arati airete chikura omwaka o ishirini na mbili. Togakwana nabarabwo togateba, Yaya, abanto baito abange bakwa chipigipigi, abanto baito bakumia abange batari konyora ase bakorwarigwa. Bagacha bagakwana togakwana, bagachaka gosoa gocha ang'e 2023. Bono omwaka o gatato bachire, buna mwaigwa omoteneneri bwa nyagetari ateba, omo-CEO na abatenererete, ewiki eye gesa jumatatu bakarera aramisi barora aba abarwaire ang'e elfu mbili mia tano. Goscreen korora gose baria barwarete ang'e mia ine bakorekana mbabwate oborwaire obo mpaka baria babaru arobaini. Ntwaete amache ward twarora baria ba bakonya kogwena bakonya gotimoka bagogete sana sana ng'aki egasi yakorirwe engiya bakonyirwe, abande babere emiaka ikomi na ikomi na etato, abande emiaka ikomi na ebere, abande emiaka emiaka kaka baumire bakare na akamwana kande karenge agasinini aiyete bono ekichara keria nkegete. Oranyare gocha gokina obwate trauma atanyare gotwara oboremu boria bw'omobere. Egento ekenene togotebia abanto baito, first of all mbuya mono ase efoundation eye ase gocha gokonya abanto baito ase emiaka eye, baretire ebinto ebinge sana. Namba ibere, totebie abanto baito berike ase SHA. Kisii county bono iga, SHA abanto beregistete elfu mia ine na ishirini na tano, just nsinini inse ya elfu mia tano beregistete. Kisii county omanyete abanto barang'e chimilioni ibere igo, abanto mbaroo bande batari register. Buna twarora na eward iga aria baria berikire SHA yabakonyire sana because ekero bwerigete tari lasima oakane chibesa chinyinge. Ekero gwakorire means test inde bagoteba yaya aye premium yago esiringi mia ine, gose mia tatu, gose mia saba. Echi oakane ore ime, omonto narwara, nere omogaka, nere omong'ina, nere omwana, okonyora nyagetari bagokonya. Ekio negento ekenene togoteba abanto baito, monye kobwatia amang'ana aya apande abanto bakong'aina abanto ng'a yaya SHA teri gokora egasi. SHA iga ere universal health care, egokonya abanto bonsi, teri lasima orikwe egasi, gose ore omwalimu, gose ore omokarani, gose ore omonyagitari ng'a iga ere ekorika. Iga ere omonto abanto bonsi kecha bwerike, naende buna ekero okobwata ekebande. Ekero gwasoire ime bagotebirie nkogwenerete goakana, oakane, noumisia emetienyi ende kecha oakane. Bas, ekero riria orwarete egocha gokonya. Ekero kerakonye abanto baito, ekero to oboire amang'ana emechango, amang'ana abanto baumire nka, monto taiyo okobakonya ekero mbabwate. SHA nengiya. Naende SHA nero yakonyire abanto abange inye natandire Kenya engima, naende onye ki abanto bagoteba abange bakonyire na SHA. Abande bagokwana chimilion, mpaka abande baria babwate nonya amarwaire amakong'u kabisa kwanyora ng'a nakanetwe elfu mia nane, nakanetwe milion moja na gento, koba bare ime. Ekio nakio torang'ainie abanto baito especially abanto ba media, spread the word that SHA is actually working and SHA is actually helping people who otherwise will be going to appeal for fundraising, michango, and some of them will not, not get treated at all. Where the challenge is on ministers, I think there's an advice, you can appeal, you clarify what the numbers are in terms of your income, in terms of your lifestyle, and then that will also be adjusted so you know it re reflects your, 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 your social status. So abanto baito mbuya mono, moroche egasi buna egendererete abanyagitari buna abachete iga bachete koba eserekari yanchete ekabaa chilicense aba America bache igaa bache kobara abanto. Ekarwa chilicense ekero abanto bakareta nonya amariogo abaretete ebinto ebi bachete gotumia ebia surgery bionsi ebi bikaba allowed na KRA na Pharmacy and Poisons Board ekero biete. Ebinto bionsi ebi bianyarekete igoro ya eserekari. Na eserekari tokobaterana na abanto ba health na abanto ba county na intwe twensi ekero tokore tokore egasi. Ekero tokorera abanto baito ebinto, nakio ekero tokobwaterana. And you know society is split, the, the hospital is actually a church owned hospital, the church is playing the spiritual part, the hospital is also intervening in healing, the government is intervening through the county hospital or national hospital, and government is actually intervening in terms of SHA coverage and also ensuring that the proper facilitation is done for our people to get the health care. Mbuya mono, saba. Omokonyi bw'omorei bw'ekiama gia Jubilee oyio boigo orenge omowaziri bw'oborendi bwa ime Daktari Fred Okengo Matiang'i nigo rende agendereire neganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense inse y'ekiama gose riaburi ri'ekiama gia Jubilee ase agenderete gotara chinsemo chi'ense ya Kenya. Eiki eye iga Matiang'i nigo akora etaro yaye ase ekaunti ya Migori ande ne chinsemo chiria chia Bokuria tokamara chinsemo chia Gianchi agati chinsemo chinde buna Isabani na rituko ria igoro nigo akorete etaro yaye ase chinsemo chi'etauni ya Kilgoris Ase enchera y'abeene arenge nababwatani baye na akwanderete amange igoro y'egesiasa naboigo ase abaruti omorembe. Matiang'i nigo agendererete korigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase abaete abamenyi b'ecounty ya Kilgoris gose ase abamenyi b'etaoni ya Kilgoris komobwatesia nekero agendererete korigia ekerogo ki'oborai bw'ense inse y'eriabu ria Jubilee chikura chi'ene chi'omwaka ogocha bwe chibibere 2052 2027. Bono tiga ngotoragererie enkwana yaye Daktari Fred Okeng'o Matiang'i. Mapenzi yenu na vile mumetukaribisha pande hii ya Kilgoris, pande ya Narok County. Hapa ni mpaka kati ya Kisii na Narok. Sisi sote tunaishi tukiwa pamoja na tumeishi hivi kwa miaka mingi. Kama namna gani? Sisi na ndugu zangu na ndugu zetu hawa wa Narok tuko pamoja, ni familia moja. Ama namna gani? Nataka kuwaomba kitu ya kwanza, tafadhali ndugu zangu, tukae kwa amani, tupendane. Sisi kama viongozi wa katika utawala, wajumbe wetu wamechaguliwa, sisi tumeamua watu wetu ambao wanakaa kwa mpaka pande hii tutakaa, kwa sababu wakati shida inatokea watu wetu wote wanaumia. Ama namna gani? Tufanye biashara, tufanye kilimo, tufanye mambo yote tukiwa pamoja, tujenge nchi yetu tukiwa na amani. Ama namna gani? Ya pili, ndugu zangu, hapa ni nyumbani ama namna gani? Si hapa ni nyumbani? Sasa nawauliza, na nimekuja kuwauliza hapa nyumbani. Nilikuja hapo wakati mwingine na viongozi wa upinzani, watu wa Kisii wakasema wamenipea ruhusa niende pale nikae chini na wale wazee wengine nitafute kiti. Hiyo ruhusa bado iko? Mnataka niendelee na hiyo safari? Nionyeshe kwa mkono wale mnasema tuendelee na hiyo safari. Hiyo ndio safari imetutoa Kuria. Tumekuwa Kuria tangu jana siku mbili, na tumeandamana hata na viongozi kutoka Kuria. Mheshimiwa Kibiriti ndio yule kutoka Kuria East tumekuwa nao pale. Wa ndugu zetu wa Kuria wametuambia sisi na ndugu zetu wa Maa tukae pamoja, tuende mbele kwa hii safari. Mbuya bakorete mbuya bakorire mwanchire ng'ende bosio abanto baminto mbora ninu mwantebi mborie egento motagete mborie egento mboro naki togotera ng'a egento matiang'i gose bono tari boigo egento ning'o nonde ande tayari gosuka bosio. Noo ndana abamura baminto tumeandamana na viongozi wetu kwa sababu ya wakati. Na mimi naona wale ndugu zangu polisi pale wanakuwa stress kwa sababu tuko barabarani. Ile kazi tulinyoosha tukapanga imeharibika. Kweli ama uongo? Tunaambiwa eti SHA iko inasaidia watu. SHA inafanya kazi? Sisi tunasema hivi, hatuna chuki na mtu yeyote, hatuna shida na mtu yeyote. Kazi imewashinda, tuko tayari kufanya hiyo kazi. Ama namna gani? Ntayaende gokora egasi omoisia omobe, kabange egasi gose bono tari boigo? Ntayarende koyebwata naende morore buna egokorekana boronge ense erabese. Momaeti abagusii buna togokora egasi? Ntayarende koyebwata eng'encho eye, ndachie bogende bosio. Barabwo bono tiga batoe egasi tosuke bosio. Abanto baito twaigwananire? Mobwate chikadi mochukue ekura na mokae kwa amani. Ya mwisho kabla sijamuita Mheshimiwa Onyonka, mojue hivi abanto baminto nkoega tore gose bono tari boigo? Ekero okoega agokwoga nkora nkoega tore gochi moina na gochi maata na gochi moina. Omonto omong'aini naende gachimotebia abarai baria ba seito iga gusii babwate chisemi onye babwate obongo oboronge. Nekerogo tokorigia tobwaterane togende bosio. Twaigwananire? Abanto baria batari gotobwatisia mobakanie naende mobase kobabekera chikura. Twaigwananire? Ngochi kobaa more chikura? Abanto batatageti gotara naintwe esabari eye tokogenda nababisa b'Abagusii. Gose bono tari boigo? Inwe onye moroche Abamansae bagotobwatia eng'encho ekabira eye, onye abatende moroche bakwerwa eng'encho ekabira eye, nonde sobo korwa igoro, Inki abagusii togokorera ebinto ebi tokorete ebitina, togosinywa egasi? Na motagete tomenye engencho ekabira eyio? Tobwaterane togende bosio, inche ntayari inde. Tuko tiyari. Nataka tuko na viongozi wa kitaifa wa chama cha Jubilee. Mbora momaete Jubilee inde? Monto tabasa gocha gusii iga akobatebia ande amang'ana amao. Inche Jubilee inde egobi nere eye. Tobwaterane. Omomura oria orari ne chairman ya Jubilee okorwa Kemosi, oria ndiye ni secretary general wa Jubilee anaitwa Moitalel Ole Kenta ndugu yangu, huyu ndiye atakuwa gavana wa, wa Narok huyu, na tunapendana, tunafanya kazi pamoja, tunaenda mbele. Huyu ni mheshimiwa Kioni, naibu wa mkubwa wa chama chetu cha Jubilee. Wale wamama wako huko ni viongozi wa Jubilee, hata mwenyekiti wa Jubilee wa Nyamira ako huko, na pia kuna vijana hapa viongozi, hata candidate wetu wa Naivasha Salome, wote wako hapa vijana. Fanya mkono hivi. Sasa nataka kuwaomba tafadhali, wakili Ombeta kutoka Bonchari, eh, Omocho Korwo kutoka Bobasi. Togosika motwe omwanche omogerere togotigara ase ensemo eyio eyio y'etaaro y'egesiasa yaye Daktari Fred Okeng'o o Matiang'i. Nigo abana ababwatani bande baria barenge nere ase etayo y'egesiasa abwo rituko ore igoro egati yabo omoseneta bw'ecounty ya Kisii Onyonka naboigo oyio naboigo oyokorigia gose oyo omwanasiasa Obingo Magara bonsi Batoka bagokwana korwa chinsemo chia Kilgoris ase batoka bakomoakera ekoko naboigo komosiira Daktari Fred Okengo Matiang'i ase ng'a nere bwekoisaine egati y'abarebi baria bairetwe opposition gochia koegwa ebendera yogochia korigia ekerogo ki'oborai erio gotema komoaka isiko oyoikaransete ase ekerogo ekio omorai bwense Daktari William Samoei Ruto. Bono eyemo ase eyemo tiango nagotambokia orore chinkwana chiaye omoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Onyonka naboigo omwanasiasa Obingo Magara. Mheshimiwa Matiang'i, hapa Kilgoris ningependa kusema machache kabla sijaendelea. Nashukuru watu wa Kilgoris na Narok County, heshima tumeonyeshwa kama wale ambao tuna support Mheshimiwa Matiang'i ni heshima ya kifahari, jipigie makofi. Namba 2, nikisema shame on you, nikisema nikiita jina la mtu unasema shame on you. Hebu niseme William Ruto, William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki. Sasa wacha niwaambie hivi, Tafadhali, kwa heshima, wale vijana nyinyi mko hapa, ni nyinyi tunapigania, ni nyinyi. Hawa watu wa UDA wanaiba kila kitu, wanaiba mashamba, wanaiba miti, wanaiba capitation, wanaiba kila kitu. Lazima tubadilishe Kenya mwaka ujao mwezi wa nane. Tumekubaliana? Harambee! Kule nyuma kura za Ruto ziko hapa. Harambee! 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 Na hapo chini, God bless you and God bless Kenya. Asante, asante. Watu wa Kilgoris hoye! Watu wa Kilgoris hoye! Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Na yule jamaa wa hapa Narok anaitwa Ole Ntutu. Ole Ntutu! Ole Ntutu! Mimi naitwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii Town. Nasikia noaniga mumaete gotuoma. Mumanyete gotuoma. Tutuomerimo. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobuno omogongo. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobune ebirenge. Taliboigo. Nyinyi watu wa Kilgoris, mi nasikia kuna kura za William Ruto hapa. Kuna kura ya Ruto hapa. Kuna kura ya Ruto hapa. Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto umeharibu nchi yetu, umeharibu elimu, umeharibu mambo ya afya, umeharibu uchumi, umeua vijana wetu, umeiba mashamba ya Wamasai, umeiba hata hapa Masai Mara, sivyo? Ndio tunakuambia wewe William Ruto, sisi tulikuwa tunakuheshimu na hatukuwa tunakuogopa. Sasa hatukuheshimu na hatukuogopi, kwa sababu wewe umeamua usiheshimike, sababu hauheshimu viongozi wengine, sivyo? Ruto ameamua hivi, ati vijana wetu wawawe ndio wasiende kupiga kura. Hivyo ndio mnataka nyinyi? Hivyo ndio mnataka nyinyi? Ndio mimi nawaambia watu wa hapa Narok, imefika wakati wa mabadiliko. Sisi tuungane tuwe kitu kimoja. Watu wa jamii hizi ndogo ambazo watu wamekuwa kidharau, Wamasai, Waturukana, watu wa Kuria, wa Kisii, watu wa Mijikenda, tuungane tuwe kitu kimoja, ndio pia sisi tuwe kwenye serikali, sivyo? Na niwaambie hivi, hapa Narok muungane, mtuletee huyu mzee anaitwa Moitalel Arap Kenta. Mtamleta huyo? Mtamleta? Na pia kwa kiti ya president, leo tumemleta ndugu yetu hapa ambaye ni kifaru ya kazi, si mnamjua? Anaitwa Fred Okengo. Fred Okengo. Mmesema William Ruto aende? Aende Sugoi ama Kilgoris? Aende Sugoi ama Kilgoris? Aende Sugoi? Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana. Kilgoris oye! Kilgoris oye! Ole Kenta oye! Watu wa Kilgoris, tumeshukuru sana kwa kutupokea hapa. Mimi naitwa Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba, ni jirani yenu hapa. Kitu cha kwanza ni kusema kwamba William Ruto, hatuna shida na sura yako. William Ruto, tuko na shida kwa sababu vijana wetu hawana makazi. William Ruto, tuko na shida na wewe kwa sababu umeharibu elimu ya taifa hili. William Ruto, tuko na shida na wewe kwa sababu afya umeidhorofisha katika taifa hili. William Ruto, tumechoka na wewe, tafadhali enda Sugoi polepole pole. Na wananchi wa Kilgoris wamesema William Ruto, William Ruto. Huyo sio mimi nimesema William, hao ni wananchi wa Kilgoris. Mwaka ujao Sisi wote tuende kupiga kura na tumchague Fred Matiang'i, na hapa Narok tumchague Governor Ole Kenta arekebishe mambo ambayo mashamba yenu yanaendelea kupotea kwa sababu ya uongozi mbaya. Asanteni sana na tumshike mkono. Mheshimiwa Magara. Ana sababu Mbiamore, jina yangu ya Kimasai ambao nimeishi Masai miaka 35, naitwa Orezeti Ole Magara. Olomorani Opiyo Leng lemerepie Nkongu. Sasa hapa nataka kushukuru wa Masai majirani wangu hapa. Tunakula Oyo no omoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Mamae Omonyonka, ababunge Anthony Kibagendi bw'ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South, omobunge Gisairo nabo egokwamororire iga abwo oyore omwanasiasa nonya omanyekaine gose oyore omwanasiasa iga abwo Bingo Magara kagokwana kabisa korwa chinsemo echio. Korende kwenyonka gagoteba ng'a eserekari eye ere mpaka emete omwanchi omoireria timaeti ng'aki yakorire ebire mpaka emete korende togosika motwe ase omogano onde. Nigo bono omowaziri bwe wizara y'obokoreri bw'abakori emeremo ime y'ense ya Kenya Geoffrey Ruku abeire okaba kwagwesokia bene na kogenderera goteba gose na kogenda komochia oyio okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Geoffrey Rigathi Gachagua oyio ore omorai bw'ekiama keria gia DCP ase keria ng'a nigo goika bono iga agendererete konya kobarama na kobachoria ababwatani bande ase ensemo ya United Opposition egati yabo no Justin Muturi naboigo Peter Munya omorai bw'ekiama keria gia PNU. Koreng'ana na Geoffrey Ruku nigo bono abare babwenerete gotigana na Geoffrey Gachagua na rika riaye nigo abere koba gakobarangeria bache ime y'eserekari na gokora emeremo amo n'eserekari ekiagera nigo Geoffrey Rigathi Gachagua abwate embwa yokonya kobachoria abarai bande nonye nigo nigo aratake kobachoria omorai bwense amo nomokonyi bw'omorai bwense o bono Professor Abraham Kithure Kindiki egento kiagerete ere goakwa isiko y'abisi. Tiga ngotoregererie enkwana yaye Geoffrey Ruku kagokwana amo na abananchi. Na vile vile mimi naomba jameni, wewe Njimbi Muturi, wewe Munya, wewe Rene Kevuti, kunja pande ya Mount Kenya East tufanye kazi pamoja. Kunja mkae chini na Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki hako tayari, he is the deputy president of the Republic of Kenya na yuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Wacheni kuenda kwa kona ya utapeli ya watu ya mtu ambaye ako na madharau. Vile alitukana William Ruto, vile alitukana Profesa Kithure Kindiki, ndivyo hata nyinyi atawatukana kila siku. Na jana nilisikia mahali alikuwa aliwatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyo mtu aende nyumbani asiende, akae nyumbani asikae, akae nyumbani asikae. Wamunyoro ho, Wamunyoro, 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 Rigathi ho, Rigathi, Gachagua ho, Gachagua ho, Wamunyoro ho, Matiang'i ho, Matiang'i ho, Kalonzo ho, Kalonzo ho, wote ho, Martha Karua ho, Martha Karua ho, Wamarwa ho, Wamarwa ho, wote ho, wote ho, wote, Sifuna ho, Sifuna ho, Sifuna, wote. Madharau lazima ikome kutoka Donyere kufika Dosi kuelekea Masinga kufika Sagana kwenda mpaka mahali inaitwa Njokere kwenda mahali inaitwa kona ile ingine. Hiyo yote tutashikana, tukae kama kitu moja, tuhakikishe ya kwamba tuko ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tunawaambia wewe Wamunyoro na watu yako, ukitaka kukaa kwa opposition miaka 200 mukae, mukae, lakini madharau ya kudumisha Profesa Kithure Kindiki, madharau ya kudharau Profesa Kithure Kindiki ni sisi munadharau, sio Profesa Kithure Kindiki munadharau. Na sisi tutasimama kama wale walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Munasema kuna Itungati, Itungati zile sawasawa, siko hapa Tharaka Nithi, siko Meru, siko Embu, siko Kirinyaga. Muache kutudharau, muache kutudharau. Na wewe Rigathi Gachagua unjue upende. Togosuka motwe omwanche omoreria ekero ebikorwa bi'obonywegwa bw'amarwa aria atanchaini, gose obwengi, na obwane bw'amario amarwa aria atanchairi, naboigo amariogo ande y'ogotindia agendererete konaria orogongo rwa Central. Nigo bono omogabana bw'ecounty eria ya Nyandarua esokire bene na kobagania gose na kogania ebitambokero koirwanane ase atebire bono nigo emobogani yonsi pi ime y'ecounty ya Nyandarua egwenerete koba kegosiekwa rimo rioka etigokora egasi nonye nake. Nonye nigo enkwano yaye nigendererete koreta amabori amange ime y'ecounty ya Nyandarua Tiga ngotoegererie enkwana y'omogabane oyio igoro y'ogosiega kw'emebogani ime y'ecounty ya Nyandarua. Mambo ya pombe hatutaendelea kuwa na mchezo. Nasikia kuna watu wanasema wako na nguvu, wako na uwezo, wako na pesa, wako na connection. Na tumefanya utafiti, wenye wanauza pombe sumu hata si wa kutoka area hii. Hapa wameona biashara na biashara yao ni ya kuua watu ya Nyandarua. Na mimi nimekuja na barua ya kucancel hiyo license ambao walikuwa wamepewa. Kutoka leo tarehe 6 hizo vilabu haina nini? Haina license. Wapi barua ya chief? Wapi ya chief? Leta ya chief wako hapa. Iko klabu inaitwa Swaro. Haya, enforcement mkubwa wako wapi? Ndio hii, pelekea wenyewe. Enda peleka hapo wenyewe. Ndio wajue kutoka leo hawana license. Na tuko na barua ingine ya komanda wetu. Kama ako karibu, kama komanda wetu ako karibu, OCS wa area hii, ili ujue ya kwamba kutoka leo hizo vilabu hazina ruhusa ya kufunguliwa tena, kama mimi ndio nimechaguliwa na hawa wananchi. Na mimi nataka kusema hivi. Na mimi nataka kusema hivi. Kuna mchezo iko, sitaki kulaumu mtu, lakini kuna mchezo inaendelea. Wale wafanyikazi ambao tunafanya kazi pamoja. Tunafanya kazi pamoja na national government. County Commissioner wa Nyandarua pamoja na mimi governor tunashare kamati hii ya pombe kule Olkalou. DCC wa hapa Oljororok. DCC wa hapa Gathaji sub-county ni mwenyekiti wa kamati ambayo inafaa kuangalia mambo ya nini? Ya pombe. Kwa hivyo wale mnafanya kazi chini ya DCC, uwe ni ACC, uwe ni chief, boss wako ni mwenyekiti, si ndio? Na boss wako ndio tunafanya kazi ya kuondoa pombe pombe mbaya. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati leo kama mtu mmoja hapa angekuwa na bunduki haramu, anaweza lala bila kushikwa? Anaweza lala bila kushikwa? Kama uko na bunduki haramu, bona pombe haramu haishikwi? Kwa hivyo tunawaomba, kwa sababu sisi tumetengeneza sheria inaitwa Nyandarua County Alcoholic Drinks and Control Act of 2024. Na tumeipanga vizuri sana. Hatujachukulia sisi kazi hiyo kama county ikiwa ni yetu peke yetu. Kila kitengo ya county, mimi niko county commissioner yako. Tukija sub county, DCC yako na huyu sub county administrator wangu ako. Mkae chini, muhakikishe haya maneno yameondolewa. Gari yoyote itapatikana ikitoka Nakuru, ikiuja ikiuzauza pombe ikipita, hiyo gari ishikwe. Kwa sababu hatuelewi hiyo pombe ni pombe gani. Mwancho mweli ni nkwana yaye mugabana bwi county ya Nyandarua, Daktari Moses Ndirangu Kiarie badilisha oyo wakagosoa ase kiama keria gia DCP motuka bwango iga na bono nero ng'ere gotera gotera koria oyo kabere mokonyi bomorei bwense Daktari gose Geoffrey Rigathi Gachagua agotera igoro ya mariogo nabo iga marori atancheri ayo agenderete kobasiria abasaya abange ase orogongo rwa Central nere arorekane bono gosoa ase enchera eyemo ase asoire ase amabarato yokorwania na gokora na kwene king'a ngokora are amarwa yogotindia aria atancheri ase ensemo eyio ya Central. Nonya nayo mwanche mwenye kundigerereti nabo korika riuko gocha ase esimi yaito iga iga ime ya studio Ase enamba yaito na iga gose screen yao gose ase emetandao yaito ya Facebook iga aria na WhatsApp gose na YouTube ase enchera ya bene orue okorora kwao igoro y'ogosiekwa kw'emebogani. Inee! Mebogani nebwenerete gosiekwa ime y'ense ya Kenya buna enchera eyemo y'okorwania na gokora obwonia bw'amarwa aria atancheiri ime y'ense ya Kenya? Nabo okonekera riuko gose nabo goaka esimi gochia estudio eyemo ase eyemo tokonyara gokwana ekero togenderete komorekera amang'ana ao ao ime y'emambia ya bono iga ase omoroberio bw'etorobini. Na togosika motu, nigo bono aborwani bw'omwene bwa bwanyabanto Anene korwa ase ekaunti eria y'orogongo rwa Coast ime ya Mombasa besokire konyegania eserekari koira egetambokero kiabene na anene kweneki ng'a abaseberi baire koba bagosiria amagima abo na goitwa ase enchera y'obotutukanu nkoba bare bakoegwa oboene bwabo naboigo nkonyora bare bakoegwa keria babwenerete buna enchera eyemo y'okonyara gosira chinka chiabo. Tiango toratamboka goika ase ekaunti eyio ya Mombasa toragererie enkwana y'aborwaneri bw'obwene bwa mwanyabanto korwa ase ekaunti eyio buna babete koba bagokwana. Leo hii kijana akichukuliwa akipelekwa kule ama mtu yoyote, the next thing we are hearing ni kwamba amefariki ama amepigwa, baadaye ana succumb to death. We are not happy, we are not pleased. Sisi kama wanawake hatutakubali kuzaa watoto waje wafariki katika mikono ya polisi. Tuko hapa kulani na kusema kuwa enough is enough. We are losing so many of our children in different ways. So we want wale wote ambao wanastahiki, wale wote ambao wako na uwezo wa kuchukulia hatua hawa mapolisi ambao wanaweza kufanya maovu kama haya wachukue hatua ya haraka iwezekanavyo, na uchunguzi katika idara ya upelelezi pia ifanye ya vile vifo vyote ambavyo vimetokea, including kuinstall CCTV in the police cells, ili mambo kama haya yakitokea kuna ushahidi wa kupeleka kotini. So for once I can say we are not feeling safe anywhere. Si ukiwa nyumbani, si ukitoka barabarani, si ukishikwa na polisi, because cases of killing and abductions zimekuwa too much in this country and we are heading towards election. We know very well hivi vitu vitakuwa vikijitokeza. Kwa hivyo we want even the president to intervene and get to see how best people can live in a peaceful, harmonious way katika hii nchi yetu ya Kenya bila kuwa na hofu kama hizi. Na ningependa serikali ichukue hatua kwa hizi mauaji. We are actually not safe out here, we don't know. When we call out the government, tutashikwa, tupelekwe kwa cells, tuambiwe tumejinyonga ama tumefanya nini. We are not actually safe and I'm calling out all the Kenyans everywhere to call out this heinous act. Thank you. Mbona mtoto wa mama mboga akishikwa anatoka kama mjukuu kwa sela amekufa, while our politicians wakishikwa wanatoka salama? And remember the same taxpayers money that huyu mama mboga anatoa ndio inalipa huyu au waheshimiwa na pia inalipa watoto wa mama mboga. It's not fair. Ustruggle usomeshe mtoto alafu mwishowe badala the police wam protect unaenda kuzika. Na we kama askari ama we kama nani mwenye, yani the people who are being involved kukua watoto wa watu, kwani nyinyi hamna utu? Tunaomba government ingilieni katika hii. Our able president, ni kilio kina mama wanalia. Sisi tunalea watoto wetu kwa matumaini ya kuja kutusaidia. Leo tunalea watoto wetu, ikifika dakika ambao wanafika hadhi ya sasa kuja kutuangalia sisi, wanauliwa. Je, tuko katika hali gani sisi? Chinsa isano igoro igoro emambi yabone gakuru getoseni kio kiabene giensoko TV mwanchi mwereria nabuno tokwere mutumuko mutangani kabisa kore segetoseni eke mambi yabone ga ime yumuro rwetorobini kwe tomasoso kera nko na tuchigokwanira amange hari agendetana ne igoro yekwana yabarebye kya makerie gia Safina Party kiaye mwanchi giata Jimmy Igwanjigi nikigosaba bere bagokwana ukiri okumanyia amange nki bakwandire nabo iko tuchigosoa sensemo yende chigoso inara tobe tokumanyania amange nkikendete bakorekana asebiro nabo iko chinchirire echi chigosori iga iga ime ya Kenya tosuka torobini nigagenderete ime yensoko TV mambi yabono iga. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye Kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisi yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachera imo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore egigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Uh, ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayioka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agataara agasoa ase ense ya Kenya, agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, na nene mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegerera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya Pipeline omwanchi omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga Pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii na anene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane ni Innocent Onyango. Chigosori ine egati y'obobundi obwo bwanchire na gotonwa mono ense engima. Na bono nigo naiyire amabarato ase nabake bakinge okwegekera emegano y'abanyangongo ao ao korwa ebituna bia Gusii, abwo obachiire nkuma ase chigosori ao ao, egati yabo chinchera chi'abamonyoko amo nebisero bi'enkoyo, goika chingongo ao ao chi'ense ime y'omoroberio bw'endabasi y'abanyangongo. Emegano eyio yonsi nigo orayenyore aiga ime egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Na inche Daniel Omwaga, buna botambe nigo bagontona erieta Suarez. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngorokwa omonyagitari Bosire korwa Better Me Rehabilitation Centre. Better Me Rehabilitation Centre togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi iga ogocha ensemo ya Ongata Rongai Kiserian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abanto bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abanto buna omwanafunzi orenge koenda eyunivasiti ong'eire gotumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikire ekewango goika arwarigwe. Kwanyora oyonde orenge koenda ekanisa otigire ong'ea konywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabareta iga Better Me, twabarwari, erinde obogima bwabo boirane gocha ase obogima obuya. Twakere esimi ase namba 0706380913. Betami Rehabilitation Centre, richibu ri'ogokora chingatare chi'obotindu. Ebagoteba ng'a oyogoseka omoerio nere ogoseka buya. Magega y'okonyora amang'ana amange korwa ase egeteseni kiao ase egete gi'Ensoko TV, bono nigo yaikire engaki ngokoreta ang'e a Nyasae. Nigo ndakoretere omoroberio okorokwa ng'a Amegerio y'Ebibilia. Omoroberio oyo nigo ndayorete amo nabasomba ba Nyasae, abwo ase toranyare koba tokwegera ring'ana ase obwagare, na ntari ayio oka, nonyore amatera, nonya namasabo, na oborori, ntonyare koba tokorua aya nkera rituko ri'Esabato, erio abande bagoteba ng'a Jumamosi, abande bateba ng'a Saturday, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa ibere. Tomocha gekora inche omorisia ongaga na abasomba ba Nyasae ntokoretere omoroberi bw'eleson. Sesenigwa. Korwa iga iga ase amagacho y'ebunge enene amo neria Senate, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ntobe togokoretera amang'ana amayia buna rende togwateka korwa iga iga ime y'obogatagati bw'omochie o Nairobi igoika iga bosore. Inche nkorokwa Daniel Omwaga, neye n'Esoko TV, oboroso bw'omogusii. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa, gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Ebagoteba ng'a oyogoseka omoerio nere ogoseka buya. Magega y'okonyora amang'ana amange korwa ase egeteseni kiao ase egete gi'Ensoko TV, bono nigo yaikire engaki ngokoreta ang'e a Nyasae. Nigo ndakoretere omoroberio okorokwa ng'a Amegerio y'Ebibilia. Omoroberio oyo nigo ndayorete amo nabasomba ba Nyasae, abwo ase toranyare koba tokwegera ring'ana ase obwagare, na ntari ayio oka, Nonyore amatera, nonya namasabo, na oborori, ntonyare koba tokorua aya nkera rituko ri'Esabato, erio abande bagoteba ng'a Jumamosi, abande bateba ng'a Saturday, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa ibere. Tomocha gekogera inche omorisia ongaga na abasomba ba Nyasae ntokoretere omoroberi bw'eleson. Sesenigwa. Ase emesiki y'abagaaka eria abanto bakong'a-kong'ire chinengo chiachakire gochoga-choga ya rumba. Naboigo ntokweba abasae aba bakorokwa ng'a chiGen Z, emesiki ekogenda bwango ebwate chiataraku. Le general Dangote. Rieta riane Edwin Nyang'au, Edwin Mwana Mboka, Nzube ya Bololo. Toumerane kera rituko ria Jumamosi, gati ya saa kumi goika ensa eyemo. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Sanga amange mambia bono iga ime y'eturubini chiteka erenge echi chiabutokire bono 13 chinsani isano chia bono mambia togenderete komorekera amang'ana y'egesiasa nabo igo tochiosoa ase ensemo eria ye chigosori eh, togenderete gosanga naye buna botambe inche Daniel Omwaga korende togosika motwe nigo bono abarai b'ekiama keria gia Safina Party ekiama kiaye omwanasie omwanabiasara omonene sana Jimmy Wanjigi nigo bono besokia na korerekana komochia Nabo igo kogikeria chi gose kobekera amachiko aria abekirwe ne ekeombe keria ki'obochori ne chimbebe ime y'ense ya Kenya, IEBC, igoro y'obochori obonene bw'omwaka ogochia. Koreng'ana barabwo, machoiri ayio tabwenereti gokorekana ekiagera nigo atabwati gose nigo gose nigo atari ay'oboronge bwaikeranu. Tiga ngotoragererie enkwana y'abarai abwo korwa ekiama ekio gia Safina Party. Tu kupinga bali pia kulani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura. Mswada uliofadhiliwa na serikali unaopendekeza kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi na kuweka kifungu kipya kisicholazimisha IEBC kurusha mubashara matokeo yanayotangazwa katika vituo vya kupigia kura zikiwemo za urais. Nchi nyingi za kidemokrasia kama Marekani, Uingereza, India, Afrika Kusini, Ghana ni baadhi ya nchi zinazorusha vyombo vya habari kupeperusha moja kwa moja matokeo rasmi ya uchaguzi ili kuimarisha imani ya wananchi, kama ilivyo katika katiba yetu ya mwaka 2010 sura ya kwanza ibara ya kwanza inayozungumzia mamlaka ya wananchi zaidi ya milioni 60, sio tu wanaounga mkono na mkondo wa kidemokrasia, bali wana jukumu la kulinda na kutetea katiba tuliyoipigia kura kwa wingi. Mimi ninaweza sema kwamba itaadhiri na ninapinga kwa shauri moja. Ni heri watu vitu viwe wazi, vionekane na watu waelewe, watu watakuwa na imani. Lakini vitu vikifunikwa watu wasione na wasielewe, hatutaelewa. Hiyo itakuwa ni kama kuiba. Siku zote ikiwa kuna amendment yoyote kwenye katiba, lazima mwananchi anashirikishwa. Tunashangaa leo bunge ambalo liko chini yetu linaweza kupitisha mambo bila kumshirikisha mwananchi. Ilivyo ndivyo amendment, bunge halina uwezo ya kuweza kuondosha kifungu chochote cha katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ni haki ya mwananchi. Sote tumepigania katiba ile. Itakuwaje leo mbunge akae ajamulie, yani amwamulie mwananchi? Mbunge ni nani katika Kenya hii? Halafu kuhusu kupeperusha matokeo ya uchaguzi, hilo ndio ambalo dola sugu tunalipinga kama Safina. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Ni lazima ikiwa liko hilo jambo, serikali ingemshirikisha mwananchi kama wakati wa Kibaki na Raila, uchungwa na ndizi. Ikaletwa katiba mashinani, tukaipigia kura. Ile iliyopita ndio sasa imeamendiwa na ikawekwa kwa sheria na katiba, tukafanya uchaguzi wa amani na halali. Kwa hivyo tunapinga kama Safina, tunapinga kitendo hicho, serikali kuweza kufadhili jambo kama hilo. Togotigana naye ekiama gia Safina Party omwancho omoeria bono ekero riberera rigenderete komoka ase ensemo eria y'eserekari gose ya Kenya Kwanza ing'a ning'o orachie kobeka ebirato bi'omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto bosio obochore obonene bogocha gati y'ekiama keria gia ODM amo nekiama keria kia UDA. Bono nigo naende omokonyi bw'omorai bw'ense obono Professor Abraham Kithure Kindiki esokire na gokwanera eng'ana eyio ase atebire ng'a oborai bw'ense gose nere ogochia bado koba omokonyi bw'omorai bw'ense naboigo nere ogochia koba omorai bw'ense ekero Daktari William Ruto abere koba agosoka korwa abisi gokwana amo nabang'ina korwa ase ensemo y'ebinyoro ime y'esemo eria y'ecounty ya Tharaka Nithi. Kindiki nigo aenekiri ng'a ing'a oborai gose abarai baria bare ensemo United Opposition mbabwati oborai borang'e gochia ase abanto korwa ase ensemo ya Central ekiagera ng'a oborai bw'ense omokoyo omorai bw'ense amo nebirogo binde ebinene nigo bigochikwananwa gochia ase chikabira ching'ao. Tiango toragerie enkwana yaye Professor Abraham Kithure Kindiki. Na kwa sababu nimeona juzi wale ambao ni ndugu zangu walikuwa wametafuta hifadhi ya kisiasa kwa watu wengine pale, nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wameonyeshwa madharau, wakuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Wakuje wasikuje, beje kana tukeje, si wakuje tufanye kazi na fireman, tupangane kwa hii serikali, wengine tuwatafutie bendera, wakuwe mawaziri, wengine vitu kubwa kubwa. Anga serikali yetu yetu kati yetu, sisi ndio kusema eh. Sasa unakaa kwa mtu anakutusi, akuheshimu, anakudharau, na hii madharau haijaanza leo. Hii madharau imekuwa kwa kiasi, lakini mimi naona siku ya madharau iko karibu kuisha. Sasa tunaenda katika siku ya heshima. Wale ambao walikuwa wanatudharau wanaenda kutupigia saluti, kwa sababu naye Mungu ameamua sasa ndio wakati wetu. Hawa ndugu zangu ambao wanatafutia watu wengine ambao walishindwa kazi, ati wanatafuta wanawatafutia urais, mimi nataka niwaulize hivi, kule katika ile timu ingine namba 1, kiti ya namba 1 imeenda, kiti ya namba 2 imeenda, ya namba 3 imeenda. Sisi tuko namba 20 katika listi ya ile pande ingine, lakini katika hii timu ya William Ruto tuko namba 2. Tuko namba ngapi? Na hatungojei sana, after next year Rais Ruto akipata two term, namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii ama namna gani jameni? So tukae hapa, tukae hapa ndio tujipange namna hii namna hii. Tukae hapa ama twende? Tukae hapa na tupatie William Ruto kura, alafu namna hii. Wangapi wanasema tufanye hivyo, tufanye hivyo, tufanye hivyo, tufanye hivyo? It is as simple as katika hii sehemu hii ya Meru, Tharaka Nithi, Embu, hii area yetu, home area yetu, tunataka tuhakikisha kwamba tumesupport serikali 100% kwa sababu hii serikali ni serikali yetu. Ni kweli si kweli? Ni makaratima, thirikari ni yetu kana ti yetu, thirikari ni yetu kana ti yetu, ndukagwata mbaru thirikari yetu ya William Ruto na fireman wenu. Monche omoigereria director ane gonte ng'a Dan stand by ninyigwete director ane Lois Nyambura korende togosuka motwe bono totigane naye egesiasa nigo togochia gosonde ase ensemo eng'ao tosoe ase ensemo ya chigosori tokwana amang'ana amange ane takorekana timanyeti gose nomanyete ng'a rituko ria igoro chigosori chia chisukuru chia chisecondary KSSA nigo chiakorekanete gose nigo chiaigete omoerio kore ase egesero kia M-Pesa Foundation Academy ensemo ya Thika ime ye county eria ya Kiambu mwanche moire chigoso chiasagete echumapiri eriete na bono. rituko ri'igoro chitariki isano nigo chiabete koba chigoika engako chinsa isano nemo ase ensemo eria ya Mpesa Foundation. Ase chitimu ao ao chiabeire koba chikwenekigwa koba abanyangongo be chisukuru echio naboigo baria bairete number 1, 2, 3 egati yabo nesukuru eria ya St Joseph's Girls Nyakach. Abwo bono iga nabo abanyangongo abanyia mega yokoyeita estimu eria ya Nyakach Girls. Etimu ya Nyakach by the way mwanche omogera nigo ebwate abagosoria ebiata baria bare under 17 bagochi kwenda ase ense eria ya Morocco. Nabo nigo nigo batoka bakoengerwa nabasubati baria ba St Joseph's Girls Kitale. Chitimu echi ibere chikomerana ase ensemo ya group stages y'omochakano rituko ria Jumatatu na rituko ria Jumapili, korende etimu ya Nyakach egaikora etimu ya St Joseph's Girls ase group stages. Na bono iga naende bagachia koenda komerana amo goika ase efainali, nigo babete koba bakoberana amo naende. Nese bono iga etimu ya St Joseph's Kitale yabete koba kekoripisha ekisasi na koirania okoboko mega y'okobasura abasubati baria ba Nyakach Girls chigori isano nemo ase isano Goetera ase enchera eria aye chipenalty egosoria enkong'u yaerete makari y'egori eyemo ase eyemo. Nyakachi bagatang'ana gofunga na korende ase enchera ya bwango sana etimu eria ya St Joseph's Girls ekairania. Omogolkipa bw'etimu ya St Joseph's Girls noende omanyekaine buna Violet Moraa natoka bakagokwana eyemo ase eyemo negeteseni gi'Ensoko TV na agakwana nainche ekero nege chinsemo chiria nantebetie amange omosubati korwa oroba rwa Gusii naboigo nigo arogetie ogobokia kwaye nonya nigo endoto yaye Igo arangerigwe gochia ase egikosi keria gia World World gose kegochia kogenda ase ebina bia World Cup Under 17 ebirakorekane gochakera omotienyi o ikomi ime y'ense eria ya Morocco omochie omonene oria o Rabat ime ya Morocco omonche bw'eria koreng'ana na Violet igo erabe nomogoko oye sana onye ndiria Mildred Cheche oyio orenge ase egesero ekio korigereria chigosori chi'abasubati kagochia komorora na komochora nemega y'okororekana koibwate emepira Mobwekano bw'egesami arenge kworokia egosori ere engiya sana. Imagine, oyo ne goalkeeper number 2 mega ye goalkeeper entang'ani korwa omiaka oyone agaesokia na kworokia obomanyi bwaye bwa igoro kegima. Gochia korora chinkwana achie omo goalkeeper oyu naboigo ekocha ye timu ya St Joseph's Girls nabete gokwana intwe naboigo ekocha ye timu eria ya Green Commandos Kakamega High School nere nakwanete naintwe ase enchera ya bene Tagokwana nere mambia bono iga kagonti inche are kwenda Kakamega akoirania egekombe korende nachene ewiki egocha naboigo nabacha gokora etaro gochia ase egeteseni giaito kia bene egi'Ensoko TV na gotwenekeria ing'a ng'aki bakorete buya na kojesura etimu ere ya St Mary's Yala na koira obonyangongo ase bono iga bagochia koiruruka gochia ime ye omochi omorogoro ime ya Tanzania ase ebiminano bia East Africa Chigoso chia chisekonari chi'orogongo rwa Afrika ya Mocha chinse chikarona amo nense ya Buganda, ense ya South Sudan, ense ya Rwanda, ense ya Kenya, naboigo abaeregeni be chigosori echio ense ya Tanzania. Onsi nicho chikonyemanya ase enchera ere y'obwene. Naboigo ritang'ani tarachi gosoma chigosori echio chigroup by day chigroup stages gose chigroup stages chi'egekombe ki'abamura gose chi'egosori chi'abamura ime ya Morogoro buna chigochi gokorekana chiasokire. Ngochire gotebia ng'a y'etimu y'etimu yaito ya y'ense gose etimu ya Green Commandos babuete egekombe ekio rituko rigoro ng'a ibabekirwe ime ya Tanzania. Naboigo ngochire gokomanya etimu yakorete namba ibere eyio ere etimu eria ya St Mary's Yara ngroup ki babekirwe bosio bwe chigosori chiria chia East Africa gose chigosori chiria chia Africa ya mocha. Korende ntaetie nkorani magega ngotebi ntimu ki chiabuete gosori ki gosori ya volleyball ya rugby naboigo chigosori chiria chichabete chigokorekana ime ya M-Pesa Foundation Academy ime ya Thika rituko rigoro marogoba omwanchi omwereria Tochakere ase omopira oria bw'enkoyo nkorengereria iga iga mwanche omwereria ase soka. Ababui buna nagotebirie ni Green Commandos Kakamega School nabo bono iga bare ababui b'egekombe ekio mega y'ekonyeikora etimu eria ya St Mary's Yala chigori isato ase ibere ase egosori yarenge enkong'u kegima egosori yakorekanete chinsa chi'amarogoba iga egosori yanegete chiyellow card chinyinge tokarora abanto bande bakoumia korende mwere bwe rituko Kakamega High School ekaruma ega chigori ibere ase eyemo na konyonsi chigori ya gatato, egento kianya konyete barabwo gosura etimu eria ya St Mary's Yala ase efainali yarenge entindi kianda gikumia amashabiki aichire sana tochi korora enkwana y'omokocha bw'etimu ya Kakamega School. Naboigo etimu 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 yabwete ya kabere netimu ya St Mary's Yala naboigo Menengai Boys nabo bairete ribaga ria gatato eye mega yokonyeikora etimu eria ya Taba ya Taka Takaba korwa erogongo roria rwa Eastern Ase etimu yachete etetonete ng'a kabisa ase omogano bwe etimu eyio ase chisukuru chiria chia chisecondary. Iga bono chitimu ibere chigochi korwa Tanzania ne etimu ya Kakamega School amo ne etimu eria ya St Mary's Yara korende namba isato mbari gochi kogenda chitimu chikogenda nibere chioka korwa ase kera ense. Ase abasubati buna nabatebia St Joseph's Girls Kitale nabo abanyangongo be chigosari echio mega yokonyekora etimu eria ya Nyakach Girls ribaga ria gatato rikairwa na Archbishop Njenga Girls mega yokonyekora etimu eria ya education ya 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 Raila Education Centre eyio ekorwa ime y'omochie o Nairobi. Igo bono chitimu chikoenda ase East Africa Games ime ya Tanzania ne etimu ya St Joseph's Girls Kitale amo ne etimu eria ya Nyakach Girls ebakorete namba eyemo namba namba ibere egekobwatania omopira oria o volleyball gose omopira oria omanyekaine ase omonwe bw'ekegusii buna omopira o service omwanche mweria esukuru erete namba entang'ani. Academy ne etimu ya Chesamis Girls korwa ogongo rwa Rift Valley. By the way, esukuru eye kware koyona bagochesa nabo oramanye ng'a omopira ngwakore isiko iga aria, omopira aria o volleyball gose omopira oria o service. Chimisi Girls nigo babwate chiseti isato chikobwatania 3-0 na konyeikora etimu eria ya Chesapait gose Chepsaita ime ye esukuru eyio ya Mpesa Foundation Academy. Na etimu yakorete ya gatato ne etimu eria ya Matiliku Boys eyio ase ensemo y'abamura. Chesamisi nere ababuie ase ensemo y'abamura ekabwatigwa na Chepsaita chionsi korwa Rift Valley. Namba etato ekairwa na Matiliku Boys. Igo chitimu chigochia koenekia ing'a etimu ense ya Kenya nkoba represented ime ya Tanzania ase chigosori chia volleyball gose service ase ensemo y'abamura ne etimu ya Chepsamisi Naboigo netimu eria ya Chepsaita chionsi korogongo roria rwa Rift Valley. Ase ensemo y'abasubati Kesogon nero nagotebia ase basubati bagochiesa omopira o volleyball bakonywaka kobuga nenduki igo babete koba bakoyeikora etimu eria ya Soweto Academy chiseti isato ase rigena ria Sagero na koira egekombe ekio ase enchera ya bene na koba abanyangongo b'omopira o sabesi gose volleyball ime y'ense ya Kenya ase bono bagochia koimokia ebandera y'ense ya Kenya ime ye chiense eri gose ime y'ense ya Tanzania ase omochie oria omanyekaine buna omochie o Morogoro gochaka chitariki ikomi na ibere chi'omotienyi oyo iga ogocha. Igo chitimu chigochi kogenda ase ensemo y'abasubati korwa Kenya ne ya ase ensemo y'abasubati y'omopira bwa volleyball, chisukuru chiria chie chisecondary ne esukuru y'abasubati ya Kesogon amo neria ya Soweto Academy. Namba isato ekorokwa Mwitoti Girls ebairete rigena riria ria bronze korende mbari gochi kogenda Kera koreng'ana ne richiko ne chitimu ibere chioka chiko represent kera ense ya Kenya. Omopira oria o netball eh, buna botambe netball nabasubati boka tebwati basacha ababwete na Anderson Mixed bakabwatibwa ne esukuru ya Mkok, Mkokoholo Girls koruga abwo Kaya, Kayatiwi Mixed by the way ne orogongo roria rwa Coast bagakora bagatato. Igo chiri chikogenda ne timu ya Anderson Mixed naboigo Bukohoko, Bukokolo Mixed Girls nabo bagochi kogenda ase ensemo eyio. Rugby Boys By the way, aiga noyo etimu yaito ya Kano Otunga bachete nendege buya sana korende nigo babete koba bagoikorwa bobe sana ase chifainali chia rugby chipointi emerongo ebere na isano nemo 26-0 netimu ya Butula Boys. Mega yogokora buya korwa chigroup stages bakagenda chisemi final bakabaka efainali korende efainali ekaba egetire ase bare bakanye bagatwerwa nembura yamagena mega yokonyesusurwa chipointi emerongo ebere na isano nemo ase rigena ri'esegeno netimu eria ya Butura Boys. Bokoli Boys bagakora bagato ase omopira oria o rugby ensemo y'abasacha. Igo bono chitimu ibere chioka Cardinal Otunga High School na yaba itato bakorota ribaga ria kabere nkoenda bare East Africa. Naboigo etimu yatang'anete Butula Boys nabarabwo nkoenda bare East Africa ase chigosori echio nabwo abwo bakogenda. Ase ensemo y'abasubati etimu yabuete Nkinale Girls nabo babuete rigena riria ria gold bakabwatibwa na Kimono Girls korwa abwo Bakalo Girls bakaba bagato. Igo bare ase enchera ya bene abagochi kobeka ebirato bi'omopira o rugby ase ensemo y'abasubati chigosori chie chisecondary chi'abasubati ime y'ense ya Kenya Nkinale Girls bagochia kogenda ase ya Tanzania amo na Kimono Girls High School. Naboigo ase omopira oria o basketball nigo tobwate etimu ya Gor Sare ensemo y'abamura Naboigo etimu ya St Mary's yara igo yara goikera bono iga yairire chitimu ibere, etimu y'enkoyo naboigo etimu ya basketball. Igo ase engaki entambe etimu ya Gor Sare yabeire koba enkong'u sana ase omopira oria bw'enkoyo amo nomopira oria o basketball. Igo Gor Sare amo na St Mary's yara nabo bene bagochia kogenda ase orogongo roria gose ase etimu eria gose ase ense eria ya Tanzania chigosoria echi gochaka eyiki egocha. Igo etimu ya Gor Sare yatoka bagekonyeikora etimu ya St Mary's yara omopira o basketball bw'abasacha Ase efainali, korende chionsi ibere nigo chinachire tigiti gochia kogenda ase chifainali chie chigosori echio. Ase ensemo y'omopira oria bw'ebikabu gose basketball bw'abasubati chisukuru chie chisekondari omwancho omoiroria Ikuta Girls bakaba abanyangongo omega gi'okonyekora etimu ere ya Cheptil Secondary School na St Joseph's Girls Kitale bakoretire bagato. Igo Ikuta Girls amo netimu ya Cheptil Secondary nabo bagochia koimokia ebendera y'ense ya Kenya Ase omopira bw'abasubati bw'omopira oria bw'ebikabu chigosoria chia East Africa Games chigochia gokorekana ime ya Morogoro, Morogoro ime ya Tanzania ase enchera ere eyabene. Ayio naro aria agendererete bono ngochia gokoira ase ensemo yende ngochia gokomanyia chigroups echi ase buna chiasokire. Korende ekero chiasokire ase ensemo y'enkoyo ngochia nagotebi ngurupu ki echi iga. ng'ai etimu y'ense ya Kenya St Mary's Yara ng'ai yabekirwe naboigo ng'ai etimu eria ya abasacha y'etimu eria ya Menengai High School yabekirwe naboigo Kakamega School ng'ai babekirwe. Inyora ng'a abarigani b'eminana ebi bakorete namba isato abwo bare Menengai Boys nigo banyete ribaga ri'okogenda ase eng'encho nigo barenge abarigania b'eminana ebio bie chisukuru chie bie chisekondari ebi biakorekanete na koera ime y'ecounty eyio ya Kiambu ime y'ense eria gose ime y'ensemo eria ya Thika. Gochire okomanya group stages ng'a ime Nengai High School babekire, ing'a y'etimu ya St Mary's yare ebekire, naboigo ing'a y'etimu eria ya Kakamega High School abanyangongo ba chisukuru chia secondary term 3 omwaka oyo egechi bibere ngene etano nomo babekire ase group stages. Korende tosike motu nchigokweneria eyemo ase eyemo tonyore enkwana yaye Violet Moraa egoalkeeper y'etimu eria ya St Joseph's Girl Kitale oyio obete kaba kagotuma buna egesami na gosama omopira omopira ogerete ere okonya koyobwata na gokonya etimu yaye ya St Joseph's Girls Kitale konyesura etimu eria ya Nyakach Girls chipenalty na koira obonyangongo bw'egekombe ekio. Tengo tare enkwana yaye eyemo ase eyemo negetaseni gi'Ensoko TV. Ase amarieta nkorokwa Violet Mura from korwa St Joseph Girls, ntwanyarete konyara togochiesa mpaka toikire efainali. Ase efainali yaito, abanto ebenga abakong'u lakini twaitoma mpaka twanyora tokofunga egoli eyemo eyemo kwa mistake alafu twagenda chipenalty nanyora ngosave eyemo, inde na omogoko omonene sana. Labda ekero mwachete ase group stages, Nyakach baete koba bakobaita 2-0, rituko ria rero mwabeire koba mokobaita goetera enchera ye chipenalty magega yokorwa 1-1. Inki gose ekiagera mwacha nomoyo oyio mpaka mwanyora obobuya obo? Twatebete buna riria batwakete last, ntokwancha naende bache batwake eria kabere gokogera etokwenda tochi to to twachire twachitomire mpaka twanyora tokobeka twanyora tokobua ase chipenalty. Aye nomwana ore under 17, under 17 baito nkwana bare World Cup omotienyi oikomi. Ane buna abakocha ba under 17 nabo barenge iga iga, onye gose konyora ng'a buna kwabwatire epenalty eria gwakorire buya bakorangeria, ng'aki oratore omogoko ng'ani? Ndaigwe buya sana naende nanyare nkomoshukuru Omonene one gokogera nere onyarire gokondenda ase amasoesi aito twakorire onsi pi naende twanyorire goattend iga iga. Erieta erimo gochia ase abana abanyaroka abake ase omori buna eyao isiko iga aria, ebwate eganga yokoba abaake buna aye. Bachitome ase amasoesi banyore bagokora amasoesi gokogera baise goisaransa inse mbakonyora konyora bakobua buna intwe twabuire ase eng'encho twenki gochitoma korwa korwa twa. Violet Moraa, omworokigwa korwa esukuru ya St Joseph's Kitale, korwa orogongo roria gose korwa ensemo y'eskimu ime y'orogongo rwa Gusii nere orenge omonyangongo rituko ria igoro magega y'ogosaba omopira ase enchera ya bene. Na nonye nigo nigo tonyarete ribaga ri'ogokwana n'omokocha oye eyemo ase eyemo negeteni gi'ensoko TV. Nere nabwate ayande y'okogokera anene egoso riaye engiya abasubati baye babete koba bakworokia ase chigosoria echio chiarete rituko ria igoro. Torarigenge nkwana n'omokocha bw'etimu eyio ya St Joseph's Girls Kitale. Nahisi mwenye furaha zaidi uh, kwa sababu ya ushindi. Ijakuwa rahisi, imekuwa ni kikombe ambao tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu. Nashukuru Mungu kwamba tume, tumecheza vizuri na tumeweza kuibuka na ushindi. Uh, labda kipindi cha kwanza sare mmetamatisha sare na mwishowe umepata ushindi. E, katika group stages waliweza kuwapiga bao 2-1. Ulikuwa nini wasichana ambao kuwapa motisha kama hii siku ya leo? Ukiangalia kikundi chetu kilikuwa ni kikundi kigumu sana. Ukiangalia tulikuwa na timu ambayo inatoka maeneo ya Coast, tulikuwa na hiyo Nyakach kutoka Nyanza na pia sisi kutoka Rift Valley. Kwa hivyo mechi ilikuwa ni ngumu. Ufunguzi walinifunga bao 2. Nikaweza nikakubali, nikaambia wachezaji kwamba sio mwisho, ndio safari tumeanza. Kwa hivyo ya msingi zaidi nilikuwa nawahimiza waweze kuwa mentally fit, kwa sababu usipokuwa mentally fit na maanisha kidogo utalegea. Kwa hivyo nimekuwa nikihakikisha kwamba nawaongoza katika preparation ya mechi ambayo imekuwa ikikuja, na tumekuwa tukipiga hatua baada ya nyingine, na nashukuru Mungu kwamba tumefika finali. Imekuwa ni mechi ngumu, ukiangalia Wanyakach wamekuwa wachezaji wazuri sana, kwa sababu wako na wachezaji wengi sana kama watano ambao wako national team under 17. So kwangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza vizuri especially wakati wa defending, kwamba wasiachilie spaces nyuma, kwa sababu Nyakach ni wazuri kuweka mpira nyuma kisha wanaweza kukimbia. So nimecheza vizuri, tumecheza vizuri sana, tumeibuka washindi kupitia kwa njia matuta. Tumekuwa tukijifunza, si kwamba tumeshinda by default. Tumekuwa tukijifunza baada ya mazoezi, tunaingia kupiga penalty kila siku, ndiposa tumecheza hivyo. Na labda Tanzania Morogoro, chini ya wiki moja ijayo, Wakenya kwa jumla sasa imetoka sasa Rift Valley, sasa imeenda Kenya yote. Wakenya watarajie nini? Of course watarajie mechi mzuri kutoka kwetu, tutapeperusha bendera ya nchi. Ah, na sote kwa pamoja na wachezaji tutaketi chini tuweze kupanga ni mikakati gani, ni jinsi gani tunafaa kwenda kuapproach East African Championship, na tumai kwamba tukiweza elewana baada ya kufanya analysis ya hizi game tutakuwa able kucheza game nzuri na tupeana ushindi poa katika competition ya Fiesa. Kochare, na labda tu kumalizia malizia, wasichana wako wameonyesha mchuano mzuri. Tuko nao World Cup under wale walio chini ya miaka 17 inakuja. Je, wewe kama kocha unatabiri wawili watatu hivi ndani ya kikosi cha under 17? Niko na wachezaji watatu naweza sema kwa sasa. Paulo Lesi alikuwa kwa World Cup iliyopita, tulikuwa Dominica, na tuko na Flavian Hatenje ako kwa timu ya under 17 sasa hizo wanajitayarisha, na pia vile vile yule mtoto mchezaji alikuwa anacheza kwa wing Ivy, ambaye baadaye nilimtoa kwa sababu wako anacheza vizuri sana. So kwa hivyo ukiangalia niko na kama wachezaji wawili ambao wanafaa kwenda national team under 17. Na of course pia kama kocha amekuwa hapa pia kuna yule mchezaji ambaye anaitwa Berry aliingia mweupe hivi. Pia ako na uwezo, amecheza vizuri na pia vile vile ako katika ile bracket ya kuingia ya under 17. So kwa hivyo ni coach kuamua. Neno moja kwa mlinda lango wako ambaye ameonyesha mchuano mzuri, akaonyesha kufuata mpira mwisho akadaka mmoja labda tu. Amecheza vizuri yule goalkeeper, ukiangalia ni second goalkeeper wangu kwa sababu my first goalkeeper aliumia. Kwa hivyo nilifanya kuongea na yeye nikimwambia kwamba ni wewe ndio tunakuaminia, kwa hivyo nichezee mzuri, na ukiangalia kidogo kwa mechi yenyewe amecheza vizuri. Nakumbuka kwamba ni ako grade 10, so she's still young and she has a bright future for me. Emerongo etato na isano na ibere nachio chidakika chiabutokire igoro y'ebiro bie chinsa isano chia bono mambia getaseni kiao kiamene gia Ensoko TV omoroberi ne eturubini togente komorekera amange ao agente gokorekana goikera abwo nabo tokore omotumo kabere kegima inde maete maituko naende tochie gokwanera amange togochi koyana nigo togochi korora enkwana y'omokocha o Green Commandos Kakamega School buna abete kagokwana boigo omogoko oye na okwegena kwaye ng'a ekero bagochi koenda echigosu chia Africa ya mocha gose East Africa nigo bagochi koenda ki ng'a okonyora bare obonyangongo ase East Africa chitimu korwa ense ya Buganda gose chisukuru korwa ense ya Buganda chiabe chigokora buya ase engaki entambe na kwengera chitimu korwa ense ya Kenya ase omopira oria bw'enkoyo. Korende gochia tobe komanya naende ninchi ngokomanya ng'a etimu y'ense ya Kakamega High School yabekiru, ng'a etimu ya Menengai Boys yabekiru, nabo ng'a etimu ya St Mary's Yala emanyekerire buna The Black Saints ng'a yebekire ase chigroup chie chigosori chie chisecondary chigochi gochaka ewiki egocha ime ya Morogoro ense ya Tanzania. Tomase gosuka Torobini nigo egendererete bene. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Kera kemo chingatara ngaika etaoni ya Nyamira nare na shauri sangwe nkarora omoichano omosubate amabwari. Omorigereria bw'Ensoko TV, oyo nomoroberio bw'okwongoria amareko nainche mwana mboka Edwin Nyang'au, torabe tokoumerana kera rituko ri'eiki gochakera chinsa ikomi nemo chia mogoroba goika ensa eyemo ya botuko. Kegwakorire emeremo yao ye rituko, Kwaabokire, orosete, oikaransete eero yao bweyandachete ase ekerogo, oramborete emerondo okonya gosiba erongori. Na aria ase eskirini ne chingero chikoretwe na mwanamboka Edwin Nyang'au. Aa noo tokonyora chingero chionsi, echi'egiita na chiobenga, kwana obokano, echi'embegete rende gose ong'eng'o. Toamereria! Bakaria omonto oyio akabwatwa, bakaria omonto oyio akabwatwa, amatuko emerongo ena gaika akabwatwa. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari sifuri saba mbili moja moja tano moja tano sifuri sifuri au sifuri saba mbili tisa 690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachera imo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore gigiga ase engencho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayioka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Mogusi omwancho omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Africa, agatara agasoa ase ense ya Kenya, agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, naende mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegera ororo, obeire ogotara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya Pipeline omwancho omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga Pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii na anene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane ni Innocent Onyango. Chigosori ine gati y'obobundi obwo bwanchire na gotonwa mono ense engima. Na bono nigo naiyire amabarato ase nabakwe bakinge okwegekera emegano y'abanyangongo ao ao korwa ebituna bia Gusii, abwo obachiire nkuma ase chigosori ao ao, egati yabo chinchera chi'amamonyoko amo nebisero bi'enkoyo, goika chingongo ao ao chi'ense, ime y'omoroberio bw'endabasi y'abanyangongo. Emegano eyio yonsi nigo orayenyore aiga ime egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV oboroso bw'Omogusii. Na inche Daniel Omwaga. Buna botambe nigo bagontona erieta Suarez. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu naende mwanche mwerire ase etunda ya gatato na ey'omoerio kegima omorweri bw'eturobi ne mambia bono egeteseni ne ensoko TV togenderere amange. Bono mwebare okonyora obobui ng'a nagotebia abwo kare etimu ya Kakamega High School gose Kakamega School The Green Commandos nigo bono omokocha bw'etimu eyio abete koba gakorokia omogoko oye na eyemo ase eyemo akonyora ribaga rigokwana egeteseni gi'ensoko TV Ane kera rituko ria rero iga barochi inchera kogenda gochia ase esukuru ya Kakamega ase bagochia koira egekombe ekio na koruga bobairane bagende namaiga amatindi bamanye gochia kogesoka eyemo ase eyemo gochia ime y'ense ya Tanzania. Na rituko ria Jumatatu nigo torachie komotwara ase enchera ya bene ime y'egeteseni gi'ensoko TV tokwane nere na nigoro y'obuya bw'omokocha oyio. Na igo bono abereka gokwana Na kweneki ng'a abamura baye nigo babegete omokia negepindi gia kabere, magega y'okonyonsi chigori ibere ase eyemo netimu ya St Mary's ya korende bakarua magega magega y'ogokora amaonchoreri gete aya tikoreng'ana nere amoete amatunda ayairirete barabwo konyora obonyangongo obwe. Torora ngenkwana y'omokocha oyio eyemo ase eyemo n'Ensoko TV. Naitwa coach Enock Luchevereli, coach Luche. Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa hii safari haijakuwa rahisi. This is my first time kuleta team kwa nationals. Na nashukuru pili Mungu sana kwa hii shughuli. Pili nashukuru chief principal na old boys waliniamini wakanipea team. Three nashukuru coach Nyabinge amekuwa guide wangu, coach mwenye tumefanya naye kazi na walimu wote ambao wamekuwa kwa technical bench. So mimi ndoto yangu ilikuwa kwamba nikuja nationals nibebe. At least nimeingia kwa historia Kakamega School. So I'm very happy, I thank God. Na pia siwezi sahau familia yangu. My dad David Luchevereli na madhe na my wife na watoi. Wamenipea enough time, nimekuwa kwa shule most of the time ku coach watoi. Otherwise mimi sita give up. Lazima niende more than this level. Coach, Yeah. mtangulia kufunga mkatoka nyuma, wakatoka nyuma wakafunga yala, mkarudi tena mkashinda. Labda vijana waliwaambia nini? Mimi naamini kitu moja kwa football. Huwa natoka na the final whistle. Na kuna hesabu hesabu moja nilime, tulimake na imetupea results. Hiyo jezi yetu tulileta. Football is about tuone opponent anafanya nini mbaya, unaweza capitalize. But mimi na thank God na technical bench na chief na kila mtu mwenye wameniamini. So wakiendelea kuniamini, good things will continue coming to Kakamega School. But I'm ready to support wenzangu pia wa achieve what I've achieved. Tunapeleka timu East Africa sasa tarehe 12 hadi tarehe 23 mwezi huu. Labda sasa ni Wakenya, sasa hizi si watu wa Central, watu wa Western peke yake. Sasa hizi ni Kenya mzima. Wakenya watarajie nini kutoka kwa Green Commando? Wakenya watarajie mazuri. I'm going for the championship to compete. Those are just normal players, they are 11. Mimi I will fight. I'll fight for it. Yeah, tutawakilisha vizuri, hatuendi huko kuparticipate. Thank you. Ine nkwana y'omokocha Luche akorokwa erieta riaye buna Luche, omokocha bene bwe club gose bwe esukuru ya Kakamega School The Green Commandos bono barochie ase ense eria ya Tanzania bosio bwe chigosori chiabo chia East Africa. Ntarache gokora kiara chiabete chidakika 50 na abadirector bane korwa megagaria aria bagontebia ng'a mbwenerete kobanana chire na gosoka ase enchera ere ya bene nchikonyora bono eglass kia amache gose lunch. Korende chigroup stages by the way chiasokire mwanche omwere inee aye Menengai High School ore korwa ase ase rogongo roria rwa Central gose ene esukuru ya St Mary's yaye ore korwa orogongo rwa Nyanza gose ne etimu ya Kakamega School ore korwa orogongo roria rwa Western. Bono iga egroup A nigo ere egroup y'amakweri nigo ebwate egroup ya Iptem Makaba. Iptem Makaba ne esukuru korwa Burundi na koruga abwo iga ebwate esukuru ya Menengai Boys Eyio ere korwa ense ense ya Kenya orogongo rwa Central, naboigo yaani orogongo roria rwa Rift Valley, naboigo ntobwate Nsumba, Nsumba nesukuru korwa Tanzania, naboigo ntobwate esukuru ende Amos College School korwa Buganda, naboigo. igo Mbeya Day korwa ase ense eria ya Tanzania. Iga iga etimu echi korwa mono sana ne esukuru ya Amos College School eyio ere esukuru enkong'u ere esukuru enkong'u kerage ase ensemo y'omopira bw'enkonyo nonyora ng'a esukuru ya Amos College School noo omosubati Marion Serenge oyorenge ime y'ebiminano bia Wafcon ase ensemo y'abasubati Amos iga ebwate abasubati amo nabamura. Boigo ase ensemo y'abasubati nebwate etimu enkong'u sana emanyekaine na Amos College School ase Marion Serenge namba ikomi bw'etimu y'ense ya Kenya y'abasubati abwo barua egekombe keria kia Wafcon ase batagwete gosoa ende yonsi akogosoreria. Igo netimu enkong'u sana neyabere gekoira ebikombe ebi ase engaki entambe. Igo gaigamene ngai goika echi kobeka omokia ekiagera Amos College School tari sukuru ere yegosori naende ase omopira oria bw'enkoyo. Ase Group B nero nigo tobwate ACFG ya Kigali Rwanda Etimu enkong'u sana y'esukuru eria naboigo St Mary's Yala, The Black Saints korwa orogongo rwa Nyanza nabarobwo mega y'okora ribaga ria kabere rituko ria igoro nao bare iga bw'ase Group B. Naboigo ebwate St Mary's Kitende Uganda. Eye nesukuru yende y'amakweri aiga goika St Mary's Yala bachie kobeka omokia kiagera St Mary's Kitende korwa ense ya Buganda nesukuru enkong'u kianda gia ikomi naboigo abenyeji gose abarigania ab'ebiminano ebio Morogoro Secondary School ime ya Tanzania nao bare ime ya Group B. Igo egachia koba egroup enkong'u sana Gati ya St Mary's Yala, egati ya St Mary's Kitende, naboigo Morogoro korwa ensemo eria ya Tanzania. Omwanche mweria Group C ne group yomo ere ase ensemo y'abamura, igo tobwate the champions of Kenya eh, Kakamega School the Green Commandos, nabo bare gabu ntobwate eh, ka, kia, Kiandondo Secondary School ere ime ya Buganda, ntobwate Urambo Day ime ya Tanzania, naboigo togatwara Bukeda Comprehensive School korwa ime ya Buganda. Echi nachi chiria chire ime ya Group C. Group C, Kakamega, Kinyando, Urambo amo na Bukeda Comprehensive ya Buganda. Eyio ne group ere nkong'u sana. Igo bono aye okosupport gose aye ogotiotereria etimu ya Menengai High School kwarorire group ore, aye ogotiotereria etimu eria ya St Mary's Yala The Black Saints kwarorire group ore, nawe aye ogotiotereria etimu eria ya The Green Commandos Kakamega School naye kwarorire asore na goikera iga omwanche moria chidakika chiabutokire nibere Chinsani isano chia bono mambia buna ongochia gokora omorweri bw'eturubini emambia ya bono iga twakabere naye gochakera omochakano bwe chinsa inye chia bono mambia goika chinsa chiria chiabeire bono iga chigotoka chidakika emerongo etano na ibere. Kende tarachi gokora mambia omorweri bw'eturubini na abanyangongo gose omorweri bwe chigosori na abanyangongo nigo ogochi kogochera ase enchera ya bene tari eturubini na abanyangongo omorweri bwe chigosori na abanyangongo. Gochakera chinsa isano na isato goika egetone gie chinsa ikomi chi'amarogoba, nigo kogochera bene korwa ase enyomba y'okwegeria amaigerio ye gym aria ase okogenda gokora amazoezi ase ensemo ya Eastleigh. Togochi gotwara Brian amo nabagosori bande be gym ase ensemo eyio ng'a Brian nomomura korwa ase ensemo eria ya Bogisero ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South obeire koba gakwegeria egym obombire na obeire bono ase gosoria eria emanyeke na body building Erio ogokora iga kw'abaino togochia gotwara bene agoika korwa omogano oye bene, buna achagete gosoria eyio na goika bono iga abeire egiata, abeire risase ase ebisero, naboigo chincherere, naboigo chingori chi'egosoria eria ya body building, ase agochia koba kagotosemia amange korwa ase ejimu eria ya Canary ime ya ensemo eria ya Eastleigh. Igo notake live korwa garia amo nababwatani bane abange na Babo Barnabas bonsi gochia gokonya na gokweneki ng'a gwachire kwegokia na kwemanyeria amange nobuya bw'okoba ase ejimu na komenta gose na komenta amatuko amange ase obogima bwao, naboigo okomenya kobwate obochenu boria boisaine. Goikera iga buna ngokorera omorwoti bw'eturobi ne mambia bono iga Lois Nyambura, Aneri Ombasa, Abraham, naboigo Barnabas Ondari bonsi nigo beigeka na goikaransa amega y'emenyoncho Kwaneki ng'a chibicha amo namariogi agoikeire ase enchera eye y'obwene korwa egeteseni kiao kia bene gi'ensoko TV na tina kiamboria gionsi kebwate omochakano nkianya koborwa omoerio oye noyu noro omoerio bw'eturobini rituko oria ichuma goika rituko ria nkio chigosoi na abanyangongo korwa ase ensemo ye gym ya Eastleigh eyemo ase eyemo na Brian oyio ogochi korwa omogano oye. Bye bye buna botambe retiana nkorokwa Daniel Omwaga.